David mau tanya Mas, ini nanti di Sumawe itu konsepnya seperti apa Mas? Konsepnya hari pertama DJ-an, ada DJ-nya. Ada DJ-nya. Engko nek dan kawan-kawan mau berangkat nanti malam yo nyewa villa di aku tak pikir nyewa villa ning di Teluk Asmara kan apik ae kuwi. Weh, mending iku Mas. Wah, wis misalnya liburan wis. Gak apa-apa engko nek temen konten kreator pengin pisan engko tak buka nih kamar pisan. Masuk. Sik mari tak kabari iki. Kabari iki ku lek memang gitu wis sawe dhewe camping ae sisan. Oh, masuk iku. Ngono ya kan. Mending. Sekali-kali konten pantai ngono begini dolen gak pernah tahu konten dolen kontene sontokan yo pegel ngono lho. Oke, selamat sore bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel kami. Kali ini kita berada di Talok Duren bro. Lebih tepatnya di markasnya BST Factory. Nah, ini sudah nampak kelihatan fusonya Blizzard, RWJ sama Nanda Audio. Nah, yang kemarin Jackson di pagelaran bro. Nah, ini itu banyak yang bilang katanya saya ngonten di Jember. Tiba Jackson ning pagelaran bro, bukan di Jember itu. Pakai godres semua tiga-tiganya. Nih, mending ini punya Blizzard bro, yang dipakai Blizzard warna putih sama kayak boxnya si putih ganteng. Ini untuk belakangnya seperti ini. Lek, sotok lek. Ayo bal-balan ayo. Iku bal-balan apa anu iki? Volley. Morning kita lewat tengah-tengah ini. Untuk punya brewok ada di dalam sana bro, nanti kita spill ke dalam. Oke, kita spill ke dalam bro. Brewok audio. Sudah ada Mas David di sini. Ibu negara ya. Ibu Amel. Mau jalan-jalan kemana nih? Lo cek lo sih ke sana itu ke Sumawe. Sekarang cek lokasi sama Bro sama Mas David. Ibu bos Blizzard. Nyipil brewok lho ya. Kita sepil brewok lagi meloki Cak Otram. Kita tanya-tanya ke Mas David nanti kalau untuk mana. Mau morning. Ini untuk dengan Meki brewok musik ada di sini.
Oh, Luxio bolo. Untuk Grand Max. Sampai kapan ya? Mas David mau tanya Mas, ini nanti di Sumawe itu konsepnya seperti apa Mas? Konsepnya hari pertama DJ, ada DJ-nya. Ada DJ-nya. Kalau apa? Soundnya tetap sound yang kemarin. Katanya ada penambahan dari Aeromax. Oh ya, Aeromax sama Kalima maksimal. Soundnya tambah. Penataannya podo. Penataannya sama. Kalima itu kalau di anu apa orang nanti Di Telelo. nunggu hari ini Kalima. Pokoknya besok DJ, setelah DJ-an hari berikutnya pengajian. Apa aja? Info nih, iku dijine sapa? DJ-nya Sevira. Dari Terus dancernya kalau nggak salah lo ya, Rayung, EV sama Rayung, EV, habis itu Idri, Viti loh. Itu DJ-nya Sevira yang dulu pernah DJ. Sevira itu DJ dari mana ya? Malang sini. DJ di Nen, setiap hari di Nen. Oh, anu Ninen. Sevira mending Mas Bri datang mau Besok? jaluk Sherlock. Oh. Bri Samsul besok datang semua. Pak Budi datang. Ke sana? Pak Budi Fik datang. Besok pagi mau berangkat dulu, rencananya kalau nutut ke pantai dulu kan nang pantai ya. Oh, apa liburan? Musisan liburan rencananya gitu. Iku Mas, ngonten nang pantai Mas. Masuk itu. Masuk. Iya meneh bareng-bareng numpak Grand Max iku lah gak apa-apa. Sang pantai. Masuk iku. Sopol. Rencananya seperti itu. Mbok Bre iki mang njaluk Sherlock iki budal kok bengi ta ya apa gak paham iki sian. Makane iki mang sik aku tak cek lokasi sekarang. Engko nek Bre dan kawan-kawan mau berangkat nanti malam yo nyewa villa di iku tak pikir nyewa villa ning di Teluk Asmara kan apik ae kuwi. Weh, mending iku Mas. Wah, wis misan liburan wis. Gak apa-apa engko nek temen-temen YouTuber, konten kreator pengin pisan engko tak buka nih kamar pisan. Masuk. Sik mari tak kabari iki. Kabari iki ku lek memang gitu wis sawe dhewe camping ae sisan. Oh, masuk iku. Ngono ya kan. Mending. Sekali-kali konten pantai ngono Iya. begini dolen gak pernah tahu konten dolen kontene sontokan yo pegel ngono lho. Ya kan. Ngono ae. Oke. Oke, mantap. Sama terapi omai cedek. Itu malah Mending ya. Apa deh? Aku masih yo cedek kali yo setengah jam lah. Ya kan Bicara cuidek to. malan.